Mana itu? Paling jauh. Kalau Eden, Uma, salah, sama. Uma Aka ini. Itu bukan Uma Aka. Ade. Itu rumah rebahan. Oke. Oh, Wa ini. Wa ini. Ya, ada kaki panjang. Ayo, habis. Oh iya, Lembang Merdeka sini ya. Anak, vaksin anak, ah, vaksin anak. Di sini vaksin anak, takut. Tidak ada anak. Sini jua. Ini.